So what's up, guys? How una dey now? Welcome back. This is my boy Adam Slink. I hope say una dey okay, and I get my co-host here. Celebrity local man. Well, if you know say you dey Abuja, you know this girl. Person just die for Berger. May her gentle soul continue to rest in paradise. I do not know her. For Berger, for Abuja. What are you doing now? We don't know. We don't know. The one girl may post the picture say this young girl was found dead this morning after Pape Junction, okay, around Abuja Top Bridge that connect Berger and AYA. They couldn't find any useful information about her or any ID to get through to her family and relative. Anyone with useful information about her or her family, please kindly visit any hospital in FCT. Please share so that this information can reach any of our relative. Thanks a lot. You know, for Abuja, if you remember, you know this place, like if you dey go Apo, yeah. If you pass through this SSS office, DSS office, that after SARS office. After SARS of all those places, if you go through, yeah. That bush may be dey there before that roundabout. Before Apo roundabout. After that cemetery. Yeah, yeah, yeah. I don't see many, many bodies for along that road. Oh no, on countless time before. Countless time. Never take note. Maybe na one chance o. It is possible. This one we don't find out with any information. Any Maybe na one chance. It's possible. Yeah. It's possible. I no wound cut for her body. It's possible. Ah. Only God know wetin she done. See, God is great o. The girl be like person wey dey sleep o. Lie. Ha, na wow, this life, eh. Ha, it's quite unfortunate though. Yeah, so rest in peace. Na still rest in peace. So there's this video that shows two siblings. I don't know if you guys have seen the video. A brother and a sister who fell in love with each other. No be Nigeria that thing happen now. You don't sound, eh? I don't say. We can't leave each other. It's not our fault, baby. Understand that. We are siblings. And not only that, they are even expecting a baby. Yes, it's true. We love each other so much, and I'm not going to leave her for anything. It's hard for many to understand, but they live under the same roof, share everything, care for each other, and even walk down the street hand in hand without feeling ashamed. Simhesabingi kama brother yangu. I just say he's my husband. You might judge them, but their situation is due to common mistakes made by many parents. You think this could never happen to you, but it's a situation anyone could find themselves in unexpectedly. What did their parents do wrong that led to such a terrible thing? How do these two manage in a society that finds their situation hard to accept? And how did they end up in this position even though they are siblings? Their story became so famous that I heard about it from far away. The man don talk am now. Now the fault is from the parents. You don fit listen to the video? I don listen. Everything? Not all. The story long small now. It's from the parent. Wetin happen? How? Why I say na the closeness from small. Normally, boy and girl, maybe you give birth to boy and girl now. You want that love to flow inside the family so that they will love themselves normally. But e get how children go love themselves reach. E get time wey you start to separate them. That's why I dey buy this idea. You know, like me now, when I was coming up, my parents no dey buoyant enough. So we, me and my sisters, na one room all of us dey sleep. But thank God say that kind of attachment no dey. You see, especially or like parents wey dey have only two children, boys and girls, just only two of them. And the boys be the senior, the girl be the junior. And they stay in the same room. That affection is there from childhood. E get where they will go and reach, just try to like separate them a little bit. Maybe by this one, stay in your uncle place for maybe go holiday for 1 month. Wey dem no too dey, that love wey no too dey again. No be say dem no love themselves o, but that affection, that feeling. Because even me, I don see like two or three wey be say, ah man, I no fit do without my sister o. Now they try to marry. I fit live without my sister. That kind of thinking wey comot. You know, this one make we see them like this. So you know say something like this dey happen secretly. Even when the sister don marry, the man don marry. Yes. You know how many sisters and brothers dey knack? Ah! See, like you said, na the parents' fault. It's from the parents. I agree. And again, I think, I believe this is why they say religion is important. It's very important, yeah. Something that will bind you to something is important. Just imagine a society where what the rules that we have is just the English rule. Yeah. No, no tradition. No tradition, no religion, nothing, nothing. Just imagine that kind of situation. Then I will agree when all those kinds of things dey happen. You know, when we were still growing up, they separated us to different rooms. Boys here, girls here. At the age of 5, 6, at the age of 3, they don separate us. Boys here, girls here. This is your sister. This is your brother. You understand? And don't make jokes about, do you want to marry your brother? They make all those kind of sleazy jokes. You know? Eh? Give your sister a kiss. Kiss her on the lips. You know, all those kind of things. I think it also, but yet, I cannot understand it, honestly. No, now I no fit understand. Now, you know when they say attachment, na attachment, because even I don hear many one too wey be say father and daughter fall in love, son and mother fall in love. I don see too. So now, for father and daughter to fall in love, son and mother to fall in love, this one even dey easier because they grow together. So any attachment, e get as you go like something reach. For example, now maybe as we dey this room now, they just attach one girl for this room now. Now, me and the girl, we dey see two four. Everything we work together, we talk together. E get time wey we say that foolish thinking go come. Idea go come. By the time you come dey see your sister, now look at it. Oh, I'm not going. Only me and this girl dey. And the girl fine. Oh, she get shape. Oh. Before you know, one thing go dey come up. And as that thing dey come up in you, don't be surprised, dey come up for the other girl side too. So anybody wey make that move first, before you know, e don creep. So too much attachment is a problem. That's why I dey like the way I plan my own life. Oh. If my son dey come up, my daughter dey come up, e get age wey they will reach. Junior, go to my uncle place, go and do 1 month, 1 week there. Go here, you go do 1 month here. Not that they will stay there because I will never plan to give my children out. Yeah, but just go. Go and stay. So for that 1 week, 1 month, we don separate. Una don separate una sef. So coming back, life continue. Maybe after few months again, separate them again. No be say they will dey. Because me, I be kind of, I no too buy boarding school idea of a thing. But this school, e fit help. E fit still help. E fit help. But just be say me, I no buy this boarding school idea for my own side though. So anything attachment, feeling dey come. Now imagine them, imagine the guy dey cry for the girl, for the junior sister. Imagine the junior sister dey cry for the senior sister. No, the guy that is way more mature, if he dey cry for him mind, this is wrong. You understand? Yes, now. But they see the sister dey console us. It's not our But to me, it's a kind of foolishness. Because I believe there is nothing you can control. There's nothing. Yeah, I think it's something like It's foolishness from the parent, it's foolishness from them themselves. I think it's something like a temptation. You know, everybody get their cross to carry. Yeah. E get wetin make you na dey your body. Be like say na e be your own weakening point. Wey be say weak point. You want me to stop. Na e be your own ghost. Yeah. Make you need to control. And if you control, you'll be uplifted. Yeah. Everybody get am o. Everybody get one or two challenge wey be say their own challenge be that. Even all those LGBTQ, that is their own challenges as well. That's why, you know one thing me I believe in. There is nothing you can change unless you don't want to change it. Or dem say the best advice you can get, eh? Na the one wey you advise yourself. Yeah, exactly. If this guy stand up today, because the guy know say wetin e dey do wrong. Dem don get belle. Dem don get belle. I know now. I know dem don get belle. Dem don get belle. If you come stand up, come go, come, who go tell you pikin? No, dem no get parents. I go watch that video again. The parents no know wetin dey go on. Dem don cast. Because now, to tell you the truth, dem don go too far. I think the government need Government no go do anything. No, no, the government need to come into it. So, as in, wetin government wan do? Government get rules for that as well now. It's something that is not humane. E dey among all those inhumane things. If you say village, I go say maybe dem go banish them or do one thing. Government go arrest them. Okay, come do wetin? Government go arrest them, send them go different rehabilitation center for close to 5 years. Okay. So if you say so, because me, I no believe say, me, I no think say government even get any right for there. No, right, right. I believe say, right, just like na family issue. Just like you catch person now dey sleep with dog, with goat. Government get right to arrest and prosecute. Okay, I be no get idea for all those two. You get it. So, meanwhile, let's talk about this husband wey cut his wife hand because he discover say his wife carry 3,000 naira from the 20,000 naira wey he keep for house. Of course, I don show you the picture of the man. Yeah, yeah. You know one thing. This life, eh? I never see this thing before. I never hear this thing before. Bro, na you never see am. Na you never. Things dey happen. Things dey happen, oh. Things dey happen. Yeah. Imagine you cutting your wife hand because of how much? 3,000. 3,000 naira. Ah! You hold am put for ground, cut am. No, that one na hardship I go call that one, or na madness, or na foolishness, or na wickedness. Na poverty. Bro, no be poverty. You know why I say na poverty? No, I no agree this one with you. You know why? You know why? Why? Let me be honest with you. Yeah. Some of the most ridiculous things in this life, na where for dey happen? Which set of people? Na poor people. Poor people. But bros, this one na poverty. And wait, I get your point too. But me, I no believe say na poverty. Poverty can make a man think like an animal. Bros, because of 3K. I'm telling you, inside 30K. Poverty can make a man think like an animal. Poverty go make a man think say e dey zoo. Say if he do something, dem no fit arrest am. You no know. You sure that that man no don drugs? Poverty dey generate wickedness wey you no ever imagine. Your wife. For example now, let me say there's an uprising now in this country. Bros, na your wife we dey talk about o. Person wife for 3K. See, for example, let me say there's an uprising in this country. That one hand wey cut e no good. You never see who dey behead. No one good. This one wey cut that, this one wey cut hand. No one good. That hand wey cut e better pass the one wey dey behead. E no better. I know, I know, but if dem ask person now, you want make dem cut your head or dem cut your hand? You go pick abeg cut my hand, leave my head. You understand those kind of talk? I get your point. That's why I feel as if the guy no even good. Him own wickedness even try. Maybe na the next na head e dey go, na dem come go quickly hold am. For 3K. 3,000 naira, oh, 3,000 naira. 3,000 naira, abeg. Somebody reach out to this man, eh? Ah, if to say dem fit reach out to me before e do am, I for give am 20,000 naira. Who? The man now. If 20,000 finish, go down. Wait, bro, one thing about this life. So you come me say, make dem leave the poor for. When you are wicked, you are wicked. Because to me, oh, you see poverty, e dey among somehow. Yeah. But when you are wicked, you are wicked. I know. Number two, I will still dey beg people wey never marry, either man or woman, make sure you marry person wey love you. Because if that man love that woman, he will never, he will never. Because I believe that man no fit carry cutlass wipe him own finger. I know, you know say me and you go get that argument concerning that love matter. You understand? Wait. You understand? You know I understand where you dey go, because you know what, you know, but where I dey go be say, when you get feeling for something, when you know say that love, I don see where person love person and kill person before. Na madness. Mumu love, now you call am, abi? But na love. They don't love too thickly. No be a sister and brother love each other so. Me too, I don hear story be say love, love, love. You no marry me, pa, pa. No be Romeo, thank you. The person, no be Romeo and Juliet kpai each other because of love. You know Romeo and Juliet. Eh, but this one now, this one na wickedness. This is not love. No, I'm just saying in Because if you say na love, as the guy cut the woman hand, he go cut him one too. See, in case of any other scenario, see, women, abeg, women, know the orientation of a man. Forget love. He love you, good and fine. You go love person, by the time you come enter house, you go say go slap you. I love you, that is why I'm doing this. If I don't love you, I won't touch you. I won't slap you. Yes, if I don't love you, I won't cut your hand. I won't cut you. The people that can say it, that I am tormenting you. Now the question is that I'm torturing you because I love you. For example, now the question I want ask now. For example, if government no wan arrest the man, for example, which I know they must arrest him. They don arrest am. For example, now if they no arrest him, and you dey see that woman with one hand inside your house, how will you feel? Na love. Cut the hand. But na wickedness, so I'm just pure wickedness. Na pure wickedness, so I'm just saying, no. Na pure wickedness. But please, if you never marry, you wan no marry. Know the kind of man. Keep love aside. For me, oh, okay. Local man, you fit get your own. Yeah. Keep love aside. Keep your non-entity thinking outside. Look this man very well. Look am, look him principle about life. And try to know him, how he dey react when he vex. How he dey react, the vex. The hot temper level. Because forget love, oh. I believe that man, I believe say dey regret am now. Eh? I believe. Even though they no arrest am. Na lie. He go regret am now. Na temper make am do wetin he do. Na lie. You know, some people dey wey be say when they dey vex, they can't control their. You know how many wife him get? How many? If he come get three, you come. Now you go come cut one person one hand. Tell me, if he get it, just imagine the man get three wife. He make two hand to cut now. So you come dey regret one, make cut your hand. No, he go regret am. You no go regret. No, it depends the action wey he take cut the hand. If it's in a vexation, you know, I don't know, maybe this thing don happen to you. If say you vex, you react, but at the end of the day, when your head come down, you regret am. Yes, yes, but no be to carry something cut person hand. No, that is to you, your temper. I know, no, your temper, your own level of temper no reach. Some temper, when you see say, ah, die, e break bottle for your head, e the person kpai. Na temper dey cause am. Na true, sir. So, but at the end of the day, you come dey regret, I die no, I die no. Because that time when you dey vex, you can't control your feelings, you can't control that anger. Well, na true, sir. Let's check this out. Na for church this one happen. Okay. My husband no dey knack me well. And I dey like person wey knack me. So my husband boy, na him get those children. That is, your husband no dey do the thing well, and you like somebody that can do it well. Yes. So the boy that is serving him, na him get the children. Na him both of you dey do the thing. Yes, sir. Okay. Let me tell you, women like knacking more than men. But some people don't know all these things. You just look at her and say, "Oh, no, this one, no, I don't have time for that." Stop eating anything that is sweet so that your body can stand for a long time. Are you hearing what I'm telling you? Yes, sir. Now, don't be too over religious. Do it and do it well. Shout hallelujah. Okay, local man, na two things I no like. Na one thing I like for this video, and na one thing I no like for this video. Okay. I no like the confession. But I no like the confession, and I like the way the man address the matter. Okay. He say, men, pastors, men, don't be too over religion. Yes. Do the thing well. Even our own, Savannah, your wife. Even our own religion, eh? Yeah. He said, never reject your wife. Never starve your husband, except you are sick or something, something, something dey do you. Never. Never, never, never. Then again, the other one me I no like for that matter be say, confession. Confession is between the person you hurt and you. Not between the person you hurt, you and God. Or the people you hurt, you and God. It's not for the general public. And no still ever agree with confession publicly. That one dey sha, because the confession, when you say confession, na front of altar dey stand there. Because normally you say, it depend. I don't know how to put it, but it depend. Because confession wey me too know is you. Yeah, this very type wey dey talk about. It's you, the husband, and the pastor. You said the pastor no even join. But you okay, you. Yeah, between you, the husband. Because normally when you this kind of confession, imagine one woman come kneel down for your front now. Okay, you need say, tell you say your three children, na your boy get am. You see that one wey dey cut the hand. Yeah, that's what it. Na small thing. Na beard you go believe the woman. So now you need somebody. You need people. Now that kind of confession, you need like five men there. Yeah. No be only pastor. The man will not take that kind of shit. You need like five men. Like, I know I'm not a Catholic member, but I think Catholic do their confession with only their Reverend, you know, their priest or Reverend Father. And the Reverend Father myself, no go see them in face. No go see their face. E get the way wey they demarcate that stuff. Demarcate the place. So only wetin you dey hear the voice. Reverend Father, Father, see wetin I do, see wetin I do. Please ask God to forgive me. That kind of thing. If they ask Reverend Father, the people make dem don confess. No, Reverend Father dey hear confession. And Reverend Father fit no go fit talk o. It's against. I don't know how their law dey, but it's that they don't say. That is why they don't. I don't know. But the what I don't know about Catholic, I don't know. Maybe Reverend Father dey see those people face. No, they no dey see. So it's between them. And say no, even God. Just imagine it's between them and God. But in case they even talk, they don't know who they are talking about. Just imagine you as a Reverend Father now. I come go meet you and say, Father, I want to confess. Because Reverend Father, according to Catholic Church, they get the power. Eh? They to talk say God has forgiven your sin. Go into the world and sin no more. No more. Just if I come meet and say, Kai, I've killed 200 people. That one small now. You see, if you think the Reverend Father never hear the one wey pass that one. That one small now. I mean, na only God. I've killed 200 people. And even when I'm coming now, I butchered one woman, I ate her breast. Father, forgive me. Na the same thing now. You wan wait Father call police wey dey arrest you. I go say, hey! No, na wetin they don train for. Ah, there are some people that might say, God forgive me. I planted bomb somewhere. Eh? And in the next few minutes, it's going to detonate. And it's going to claim people's life. I just want to say forgiveness prior before the thing happen. Before I just say, God forgive you. Why I go vote people for that one? So, based on this very woman confession, na open confession. Na open confession because the man go behead am. The man dey behead am. So now, based on the man level, I be dey talk. E get one video wey me and you be do. I be dey talk say, man, we need to work on ourselves. Most we, sometimes I dey talk. That day you no agree with me based on say, e dey I say I dey encourage women. You see this body of a thing. Some men carry business, work, they carry am for head. No forget say person wey you keep for house, blood dey run for am. Blood and water dey flow for her body. No be only men, men and women. Men and women, yeah. So some men dey wey be say if they don go work, on their way coming back, they branch one place, cast phone, side chick, they do wetin they want to for outside. Coming back home, your wife need you. Now you don do your shit outside. The man go, woman, you woman, don't touch me, don't disturb me, you are disturbing me, you are disturbing me. If they go home, women dey wey be say their men never touch them for 6 months, 1 year. Women dey. So on a very good day, from the feeling, maybe they do finger, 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 e no go satisfy her. Before you know, she will start to think who dey close by. There are some people sef, they start seeing their husband and wife as brother and sister. Sister. They start seeing them Yes, now. brother and sister. So now, imagine you, before you know, the woman go dey think, oh, wait, see Musa, oh, that's the gate man now. See John, the driver. You come start with the woman go start. Make e no fine, make e get smelly mouth. Wey get odor. Your wife make e fine. Now, go come dey see Musa as one kind handsome guy. Because of say wey you see, and brain no dey work well again. You next thing wey you go see, if the woman dey see woman, you know where im eye dey go? Na the cucumber. Based on that, he just want to feel it. He just want to feel it. So any small mistake, and one thing about that kind of temptation, belle dey go there. No, apart from belle, if you don eat am once, e go turn to everyday food. Chai! Now, your husband don dey like your brother for house now because no more feeling for that part now. Say na you dey suffer me with this thing. Musa dey give me well. Make God no let us tire too much. Make God no let us tire. Make God no let us tire for knacking. No, God no make us tire. Make God no let us tire for knacking. Because knacking sometimes dey tire. Baby, I'm tired. Baby, I'm tired. Baby. This is the same thing go to women o. Go drink agbo. Baby, I'm tired, I'm tired, I'm tired. Before you know, the guy go start dey look outside. The same thing go to women, on women too. So we just need to work on ourselves. Make God no let us tire for knacking. We just need to work on ourselves. Bro, if you tire, your wife turn touch you, say, "Baby, I need down." "Baby, I'm tired, but you know what? I will do it, but you do the working." But some people, I thank God church don dey talk those things too now. Some people carry religion, say based on I'm fasting. Apart from fasting, based on all this style, missionary style, doggy style, all these things. Some people see am as sin. Yes, they dey see am say the woman no loose. How woman go dey ride me? How woman? No, what kind of woman is this? No. If I'm woto woto. Now, so far na your wife, no be person wife. Ah ah. Rugged am. You remember in that year of that day of Adam and Eve, wey they dey naked. If una never get children for house, wey two of una dey naked, do wife dey kitchen, you na the husband dey cut tomato, but if you carry pepper and touch your, have you sabi? Make the thing look alive, make am fun. See, that woman go hard. See, the crazy stuff be say, if to say God go open some books for us, open the video, show us how even Adam and Eve be dey knack. All those religious people, they are Abraham, God prophet. The way that they knack for inside room, you go know say na you dey jones since. You dey look say, "Ah, oh boy, see my pastor." You go be surprised. Sometimes you dey look your pastor and your pastor wife say, "Well, how these people holy?" But when they enter house, the holy, they dey drop am because na my wife. I said you will be so surprised. Na my wife. You will be so surprised the way Moses, Prophet Moses, take dey knack him wife. Yes, now. If God open am to you, different styles dey there. We need to work on ourselves, yeah, both men and women. Dey mess up. Yeah. I'm tired. I'm tired. You tired? Okay, guys. People dey wey no tired now. People dey wey no, Musa no tire. Ah, Musa no tire. Jacob. Oh boy, you go give your wife woto woto. Thank you. And na dem no dey tire pass o. Dem go rough your woman, eh? Imagine wey first now. Imagine Musa wey don dey gate for like 2 years. He never see no wife, no babe, nothing, nothing don come. You know how that thing don vex reach. So the first give wey you go give your wife, na killing. I swear your wife go ask for more tomorrow. Now dem dey pray wey you comot. Some even pray wey you no come back, wey you die for where you go. Yes. Okay, guys, thank you very much for watching again.